Unjani namhlanje? Ndiyaphila mngani. Uhleli kanjani emzini wakho? Yeyi wethu kumnandi. Enye into ndicinga nje nokwakha. Ukwakha? Umzi wam. Ube mhle ngale ndlela ndicinga ngayo wethu. Oko wafika emzini wakho usafuna ukwakha umzi wakho nangoku, usemkhulu nje nangoku. Ye wethu ndifuna kube ngathi kukwapresident wam. President, uzokwakha ngemali uzobe uyithatha phi? Kaloku mnganam, iimali zikatata azikaphumi njengoba zelijoni, kuzophuma zona. Yini yoneyo mnganam? Yho mngani, ndoyika nokuyibiza. Ndoyika ukuyibiza, kukhohlakele kule mihla. Yi-500 000. 500 000? 500 000, andifuni nokuchaza. Mamela ke mnganam, uba bendinguwe imele wena uvule amehlo kuphela. Oomali mnganam isetyenziswe nguwe nendoda yakho kuphela. Wena icebo linye xa dibana nam kuphela, simsuse umamazala espeyisini. Ndiyabonga ke qathikazi, ndizohamba ndifike. Ndenze njani mngani? Into esizoyenza inye, sizohamba siye egqirheni elilapha elalini, igama lalo nguFulamfula. Iyeza lalistrongo kakhulu, imele mali isetyenziswe nini xa kuphela mnganam. Kulungile mngani, ndiyalibonga icebo lakho. Mna mandigoduke ndiyocela ukuya ekhaya. Sizodibana ke mngani pha apha endleleni, sitsho sihambe. Awusakhathalanga mina. Kaloku usaphumelele nkosikazi, right? Awusulungu. Yazi ngicinga nto? Ucinga ntoni nkosikazi? Ndicinga ukuba abantu babone ekhaya mfundini. Kunini ndabagqibela? Oh, sokhumbile ekhaya kanye nokudala Yho, wazi apha kaze ndiyakhumbula. uphinde uye ekhaya nkosikazi. Ewe, yho hayi. Hayi, ungahamba hamba uxelele umama ne. Okay. Uhambe kakuhle nkosikazi va. Uzobuya nini kodwa? Ndizobuya nje apha emalanga. Okay. Andizuhamba mpela, ndizobuya kwanamhlanje. Okay, akungxaki nkosikazi. Uhambe kakuhle nkosikazi va. Okay. Okay ke. Ndiyakuthanda eva nkosikazi. Ndiyakuthanda. Okay nkosikazi, uhambe kakuhle. Mama, ndiyazi ndicinga ukuyobabona ekhaya mama. Hayibo! Kwakunini Leyo, ndabagqibela? babo bayakukhumbula nje nabo mntanam. Ewe mama, hayi mama mandihambe. Hayi uhambe kakuhle, uzawubuya nini ngasana lwam? Hayi mama, ndizobuya kwayilapha emalanga mama, ndizohlala. Hayi ndizawukhumbula ke mntanam, uyazi. Enkosi mama. Siyabonga. Myeni wam, Ewe. sendihamba ke, umama uvumile. Hayi ke kungcono xa evumile, uhambe kakuhle nkosikazi eva. Usale kakuhle. Oh nkosikazi, oh. Hayi, uhambe kakuhle ne. Okay, bye bye ke nkosikazi. Bye bye. Sokubona xa usobuya nkosikazi eva. Ewe nkosikazi. Yho mngani, sowufikile? Ndikhona mnganam. Yho, sendilindele apha. Yho, kulungile, Sihambe singahamba. ke, kudala ndikulindile. Siya ngaphi vele? Siya phaya. Unukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni nini? Ndifuna ukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni nini? Ndifuna ukwendele ejongweni nini? Mzala, mzala ngantoni nini? Yeyi, ndinexhala laloo nto mngani, ingaske kungalunga nyhani. Hayi ke mngani, ndovele isuke uba nexhala nje, uvele ukhululeke. Mna ndilibhene kakuhle, akho nenye engasiphumelela. Yiyona nto ndiyinqwenelayo eyo mngani. Hayi ke vele sihlale sisethembeni, masithule ke nawe Nkosi. Ndifuna ukwendele ejongweni mzala, mzala ngantoni nini? Ndifuna ukwendele. Ngubani lowo? Sithi makhosi, singangena? Ngenani ngaphathi bantu bam. Oh. Isihlangu, isihlangu bantu bam. Yho, siyaxolisa. Kunjani, Makhosi? Ubothi camagu, mntama. Oh, uxolo, camagu, Makhosi. Makhosi, ndinganceda ntoni, bantabam? Size apha, Makhosi, sizofuna uncedo. Sinto esingayo apha yimali nje kuphela. Umamazala wamnganam lona ngumakoti sifuna abhubhe ukuze imali zingene apha kuyo. Ungasinceda nje ngosinika umthi wobana abhubhe, angaphili. Makhosi, makhosi amakhulu, vumani bo, vumani bo, avumani bo. Ndithetha nanogatsheni idlovehle ekhaya inxabiso lubanlusi uboya benyatho obusungabongasungeki. Vumani bo, makhosi. Uthi ntombam ufuna ndikuncede ngeyezo loba ukwazi ubulala umazala wakho for imali. Ewe, Makhosi, kunjani? Makhosi, ndithi ke ntombam uzofumana umthi, ntombam. Makhosi, makhosi amakhulu, makhosi amakhulu, wena ukhokho, wena umsuthu, ntangokhokho bethu mkhulu, ngicela nincede liyeza lisebenze. Makhosi, makhosi, vumani bo, vumani bo. Makhosi, thatha ke ntombam lo mthi lo. Ntombam, yabona lo mthi, ntombam, ndikunika wona. Xa usebenzisa, ntombam, ndizawufuna ufake ekudleni okushushu okanye etini, ntombam. Ungenzi nangephutha, uzawutshintsha wenze ezinye izinto, ntombam. Lo mthi unzima kakhulu lo, ntombam. Makhosi, makhosi, makhosi. Enkosi ke, Makhosi, sibonge. Hayi, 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 ntombam, iyeza libulelwa lungasebenzi. Oh, siyaxolisa, Makhosi. Makhosi. Mngani wam, masithembe uba kuzolunga konke besukuhambile. Yeyi, mngani.